Тынағдағы кізі Валентина Иннокентьевна Покачакова чалғызаан чуртапча. Ол суғ піди улуғ килібізерін хаҷан даа сағыбаан. Кичее кӱн тигір тигейінең инібіскенде, 3 час тузында, туразы харах кӧзіне суға алтыртысхан. Анаң кӧл полып турыбысхан. Улуғ частығ кізі тізең чуртында одыр халған. Аның мындағ киректерде кисчең ӧдігі чоғыл. А мин піди суғда чӧрбинчем, мал ниме тутпинчам мин ам. Миге андағ ӧдік кирек чоғыл. А пӱӱн пеер сыға хысханда чозых полбинчам, палаларға тим, ӧдік миге ағылыңар. Ӧдік ағыл пиргеннер. А тозых полбасчыхсым пеер алдыра. Хар суғ сағам тура читкелек, ораа кірбинче. Че холастағы одыңа чит полбассың. Ол суғда турча. Кызлас аал чӧбі істеніс ветеранын хыялда артыспаан. Сах андох полызығға килген. Насос турғызып, суғны чол азыра ағыс сыххан. Сыдыбинча пу кічіҷек ноктар. Суғ табырах килче. Нары пожарный помпа ағыл киліп, анаң выкачивать пол кирек. Чтобы пу подполье нимезі туразы кірбеен, пу суғ апарҷаң чир чоғыл, анаң паза самый низкий чирде. Иргі туралар прайзы андағ, считай. Олар чирге кір парирлар. Нары, ниме, пу не предусмотрели пу нимені. Мының алнында мындағ киректер полбаҷаң. Пылтыр пу орамада «Хорғыс чох чоллар» национальный проект хоостыра чолға сай урулған. Аның тӧзегі 40 сантиметрге кӧдіріл парыбысхан. Пу оңдайнаң 1 километр 400 метр чол наҷылалған. Прай тоғыстарға 2 миллион 300 муң салковай хорадылған. Аал чуртағҷылары ӧріністерін чазырбинчалар. Пу орамадағы чол мының алнында ойым соғына полҷаң. Амды чазағ даа, машиналығ даа чӧрерге истіг. Че хай пірее орыннарда читпестер сығысча. Чол итпіскенде прай ниме толып парыбысхан, кӧдіріл парыбысхан, и суғда ахчаң чир чоғыл. А то мин чол иткелекте мындар чол итсем, ол ағаа халҷаң. Проблема чох полҷаң. Ам чол итпіскенде, всё, міне, пастағы чыл суға пастыр парды. Пӱдіріг тоғыстары кӱскіде тоозылғаннар. Андадох суғның парҷаң чолы чоғыл тіп сурығ турғызылған. Че ниме дее идерге орай полған. Чир тооп парыбысхан. Сурығны часхыда пӧгер пол салғаннар. Хар суғ тізең уғаа табырах чиде салды. Чир тоғыстарын идерге сағам ирте. Мында хазығы и труба салығы, диаметр, ну, иліг чіли, наверное, салығы килзір, труба алығы и салығы. Мында пус кӱзінің экскаватор пар. Хазыр, дее, суғ парзын тіп мының. И уже пу тоже патпас. Пӱӱл хысхы харлығ полған. Тайға пӧрі чирде ол ам на хайылып пастапча. Кызлас аал чӧбі арачылығ тоғыстарын кӱскідӧк ит салған. Суғ ағар чоллар арығлап парған, чазы хыралардаң инген чолаттар аалны ибіре ағарлар. Аал аразындағы суғҷахтар тізең 2-3 кӱн пазынаң чох пол парыбызарлар. Алексей Боргояков, Владислав Пустовойт, хабарларға.